Agent 540! Napalabas, imbaga ni Nana Undang, kini Agent 540 ti parekot na iti anak na. Tinunangarod ni Agent 540 apadasan na akasaritan ilyo. Iti naangay a meeting ti kapitan kadagiti bumarangay. Imbaga na dagiti pangimbagan asimmang pet iti lugar da. Ken imparang natimay sa tao, asigun ken kuana ket nagaramid iti dakes. Gaputa nakiserrek iti sabu iti barangay da. Nakita ni Leonardo tinayparang a tao. Ket napagsaritaan damanen ken ni Nana Undang ti mapaspasamak iti dayta a lugar. Kastamet ti may papaan iti kinaimbag ni Amado Celestino a kapitan. Iti may sangal daw. Si Mangpet ti agnagan iti Milinda. Ngay so tinakagatang iti may sapay a balay ngayon lako ni Nana Undang. Itagagayem denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo na Paul 1. Agent 540. Okay. Sumurutak iti ibagbagam abangkag. Agpasyarak ijay. Anya? Dayta tinangayatak nga agyan ditoy iti sumagmamanungal daw no agpakpakasyonak. Kaya't ko ti agpasyar kadag iti lugar at siyak pa'y nakitkita. Orayon Tanilyo, ibagata ti susurot mo. Saan? Saan ang mabalin nga umay dayjay? Anya? No agpilit a sumurot. Saan kalaangan nga umay, Nardo? Anya? Nabatat timbagak. Jak kayat nga dapay sa bali a sumurot ijay. Uray si kantubay kat dandani saan ka akayat nga ikuyog. Ngam gapo ta amok a mapagtalkan ka. Inanugutak ti kunan ni nanang. Mala, sa nabaling nga rodan, siya kung timakam mo. Ulitag, no agpilit a sumurot, agbati ka matan. Saan kan a sumurot pa ijay? Napugat ijay balasang ko. Isu asaan da ka akayat nga ikuyog. Saan abalen? Mas daawak nga minkan ka. Naturod ka nga agbiyahe nga agmaymaysa. Adon tinaglabasak a kinarigat, Nana Undang. Di la madlaw iti langa? Kasta. Gapo dayta iti kinaulila. Ay, awan do mayokin ni Leonardo. Uwen nga rod. Milinda, mapan kamin. Ni, imay ka pala ditoy. Amangan no agungat ni Ilyo, no mataktak kayo gapo kanya. Saan mo't nga ta? Jakla kayat nga ibagam alin ni basan ta ka. So nga umayag agpakada. Anyan? Sige Milinda, mapanak pa'y. Okay. Ay, amok asaan matla ang makapagbayag ni Nardo ijay. Marigatan lakit di iti trabaho. Oh, makita mo, Nardo. Naglawa nga uma. Naglawa mo ti plantasyon, tinagduduma akayo nga agbunga iti makan. Dandani saan amakita ti tao iti intudom nga ongto dahito abambantayam. Talaga naglawa. Sa nga pulo nga iktarya amin dahito. Sumot lagayam. Jakla ko maipakita kin ka dagiti na idumduma amula dito yung amok ang makitam tumatlahay. Anya nga minamula dagita. Agbunga da kadi iti makanwin no. Agbagas da kadi. Di ka man. Imo amon anya dagijay. Itala makakita kiti kastoy amula. Amumot kanya kon, adim makkel iti syudad. Gaya man niya. Agim di amuak. Jak ipadlaw dagita mo. Ilyaw, nating kadimot dagitoy. Nardo, iso dagito iti pagtataudan dagiti may parit nga agas. Marihuana dagitoy. Marihuana? Well, nalawat inamulaan iti marihuana iti dayto a lugar. Ngem, narimed. Iti kalawan na, awan sa bali ang makanak dito yung katengan na. Na kami lang nagtrabaho ditoy. Isu analimad. Isumot lagayam. Nardo, agtalagakin ka. Si kalating kuyog ko ditoy asan asigod at trabahador. Ilyaw,
Luaddasan na nasayata mapasamak ditoy, manipod ita. Sikan ti atapag ng aking gapuanan. Ha? Rangkak, Nardo. Sika lang ti sabali at tao dito ita. Iso di kan mas daaw. Tunggal may sa at nabukod na akalapaw. Iti na ituding apasa ti plantasyon na bantayan na. 5 dagiti kakadwak. Sasagay sa nga iktaryada iti bukudan da bantayan. Ket ti kagudwa 5 pa nga iktarya, iso ti pagtitinulungan da. Siyak, ti pan nakalider da. Ket siyak, anya mo titod mo trabaho dito eh. Sika ti agpaay nga inspektor dagiti kadwak at trabahador. Ha? Di ka madanagan. At daramatam akabalyo a pagluganan no sawaram ti plantasyon. Awan gayam. Diyak nadamag kan no ammom ti agpataray ti kabalyo. Amugmat basit. Praktis la ti kurang siguro. Nasayat nga rod. O sige, agisangak pa'y. Agluto ta iti pangaldawan ta. Addamanan kasarsarita ti asawak iti cellphone na. Ngam, apay anas kan nga agpupok iti kwarto mi. No adda kasarita na atao. Ayabamon ti asawam tamangan tayon, nakadasaron ti taraon. Wala nang, angam urayan tayo laangan. Adda kasarsarita na iti cellphone na. Kanayon la akasta. Asino aya dagiti kanayon akasarita na iti cellphone na? Anya kayo ka dinanang. Di yu pakibiyangan ni Amado, takagura na kayo. Uwan gayam. Umay ka nga rudan. Umunatan amangan. Urayo kon, umuna kayon. Sa bagay, ungtan na kantuman ti asawa mo, no di mo urayan. Sige nga rod. Wen nanang. Kasla ubing ti asawak. An-anusak. Uray kat manamayak. Bak na nga kon gaputabak nang ni Amado. Siyak to ti mangtawid iti amin akinabak nang na. No iso ti umununa amatay. Lakayan. Kat awan papanan na. No di matay. Di mo't agsasaon ni Ilyo. Dengdenggen na latan ti bagbagata mo na. Apa di naman lasungbatan. Wine, among. Wine. Bye, among. Dayjay lang, hindi sungbat na. Nalpas dan nagsarita. Nakurang ti panagtalag ni among itimbaga. Tika di may papan kanyak? Wine, so apangasin. Di ka nagbalin akong trabida dito eh. Magnamnama ka. Nauyong ti amok. Ado ti nagpukaw apasurot na iti sabsabali a lugar. Adi nasarsarakan dagiti aking kabagyan. Ha? Sino nga minti amo yo? Ti amo tayo, kunako na. Karama nagmaten. Mas daw ka nga ta. Jaktay nakita. Anya? Naibagakkan kan dita. Iti lang cellphone ti pagsarsaritaan mi. Jakpay nakasarita iti personal. Talaga ama ko na top secret. Ti may papan iti amo tayo ditoy. Kasta gayam. Nalaos ti panagan-annad ko. Kang runaan nga an-annadak ita ti kapitan ti barangay. Nauyong matdayjay. Napanagnagamot tayo. Kan naistoryamat kan ni nanang. Noanya ti aramidem na. Wen, ngam oray kas jeti kina strikto kan kinauyong na. Tadakkel met apag namayan ti papay na iti barangay. Isu adi pulos kontrahan dagiti tao. Awan makita da amadi iti aramiden na. Ken oray sakmata na. Malaksid lang no mamuan na daytoy abambantayan mi ditoy. Ket isu amismo ti mangidarom met kanyak. Sabali na saritaan. Sakop pa ila ti barangay kubukob ditoy? Wen, ti boundary daytoy a plantasyon, ti boundary meten ti barangay kubukob iti kaaruba a barangay.
Nalawa nga ron ti masakupan ti barangay Kubukob. Kasla nalawa. Taad-ado ti kabambantayan. Asidegla iti ili ti mismo apurok wenno kabalbalayan. Nalawlawa ti sana napagbalayan. Wala niya. Umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kabalyo. Kumita ta ijayan ti agbali na kabalyom. Ti pagsakayam nga agronda ti kayat ko asawain. Naimbag nga oras yo, Apo Kapitan. Kasamat, Miss Beautiful. Kung natumat nga agsubli ka dito yung barangay mi. Napintas ngamin dito eh. Talaga? Di man nakagwantes nga magtigit kita mon. Talaga ka di adi mo ikatanday ta agwantes, Kapitan? Tatak nga rod. Day ta adagos tinadlaw ko. Ididamo kayo ang makita. Punak no adala sa gubanit na tikanigid nga ima yo. Ngamawan madgayam. Tata, marka. Isungarod a Kapitan Guantes. Kuna dagiti duma apadak a kapitan ti barangay. Saan kayo ang mapikon? No, sarkastik ti panangibaga ti mangawag kanyang iti kasta. Makaraman na dagos. Ha? Arsagidak mat no daduma. Depende man anday tayo ti tao. No, kaskan ka. Awan problema. Ha? Awan gayam, anyat may paikugan ka. Mga laak iti certification amay sa akon ang makipagnaag dito eh. Talaga? Agnaad kan ditoy? Dito yung tiagbalin ang home address ko. Very good. Okay, yaramidan ka nga ron. It is certification. Jack pa'y mabalintag patray. Jack kabisado ti dalan. Kan Jack pa'y nakairwaman to'y sinakayak a kabalyo. Talaga ang naglawa ditoy. Di mo't maibaga no asyenda ditoy. Ta ultimo ni Ilyo akang rona nagirtigar. Kat di na pa'y amo. No anyati talaga anagan ti amo da. Hey. Ngam, apay adi amon ni Ilyo dayta. Umdas laka din ti kadakkel ti maaw-awad da akwarta. Di da panunutin, no anya ti mapasamag kadakwada dito eh. Oh. Plantasyon manen ti marihuana ti matupar ko. Naglawa ti napalawlawan iti narurukbos amoyong. O anyan. Rinibo-ribo lakit di apinoon da kita. Sino ka? Ibagam na sino ka? Kanuan niya ti kagaram, Dinoy. Luti mo kayat, asal putan ti bala day tanogin mo. Ayan tagsasaw. Awan makita ka tao. Sino ka? At dagayam iti tuktok ti may sakayo. Shot, Inspektor yo! Damog tagsawar ita dito'y plantasyon. Dejay, imulugan iti mulyan na kayo. Orayek dito yan. Amado? Agdigos ka ako nam. Dagito ti pagsukatam. Gusto dita. Apay adi mo man lang maikat day tagwantis mo. Agdigos ka lang arudan. Anya ti pakasikura mi ti daytoy. Ayan tayo may sagwantes ko. Awanan. Anya. Narut-rut day jayan. Isong imbel lang ko. Anay ko. Apay ngagkabil ka. Damo apan nakaraman mo ititong pa. Kasta tayo kinapatag ti guantes ngayon bilang mo. Nalipata mo ang timbaga kidi. Agpaay ka nga sawak. Ngem. Ang limitasyon mo. Agnamnamay ka. Magatang mo amin tikayat mo. Awan pa kabanugam taado. Ti paglaklakwam. Ijen talagkukin ka ang negosyo.
Kang ronaan na. Agrag-ragsak ka iti dinak. Pakaragsak mo tan. Malaksid lang iti di mo panakibiyang iti personal apakasagnan ti bagik. Apay nga Di ka nagdamag! Apay, labanan na kon, Elena. Kaya't man, di makisina kanya. Sana, Amado. Matlagayan. Ibagam lang, no kaya't mong ti makisina kanya. Tapno mo, daramidag. Anak, Masigurahan ako niti kasasaad ko, nanang. Ngamjak mo't kaya ti agsubli iti kinarigat. uray siya. Jakmat kayat ti agsubli iti kinarigat. Ngamno katukad mat daytan ti panakaparigat mo. Jakmat kayatin anak ko. Saan nakakinabil ni Amado? Madyak linabsing ti alagadan nga imbag-anak kanya. Ay, Ti ammo dagiti tao. Kat nagsaya at ti biyag tananang. Ado ti umapal kadata. Ado ti mangibagbagaan nagasatak anak ki asawa kan kuana. Ngam di dalaam mo akayarigak ti rubot. bay amon. Di mo ipakita ka dagiti tao akastaka. Talaga saan? Taiti ka nito ang maibutak-tak ti kastoy akasasaad ko. Amangan no di dakton makita. Anak, Asawak ni Amado. Nasurok ngayon na matawan ng ti panagdandan nami. Ngam, ado pa'y ti jak amo may papankan ko, ana. May sapay na aganggan na at kanyak ti kinasya sino na. At ipulos amo dagiti tao. kinunak matan. Bay amon nga agtalina at ti pamati da, anagasat ka. Apakairamraman akmatan. Nanang, Ngam di ka madanagan. Saan ka abaybayan? No da kasan ti aramidan ti asawam, unaak ang masakitan, wano matay, sakbay asika. Rumuarak na naondang? Rabiin, balasang ko. Adalhan pa panak. Sige, ta sa anak pa'y matasumrag di tabalay. Urayot minardo ta sumangkot sa ita. Kasta? Pakibagayin ti lang arudan, nga adda na panak, no damagan na. Sige, balasang ko. Labanan ni Melinda. Adan sa sabali at tao dita. Surutan na ni Melinda. Ay, delikado. Adan sakit di agpangpanggap iti dakaskin ni Melinda. Asino ka? Asino ka? Asino tinakita ni Bakit Undang? Anyaman tipod no kinatao ni Amado Celestino. Gagayam di uliwan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 540 Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay